Чӑваш Енӗн налук службин ҫӗнӗ пуҫлӑхне ҫирӗплетнӗ. Унччен 2011-мӗш ҫултанпа унӑн ӗҫне вӑхӑтлӑх ҫын туса пынӑ. Федерацин налук службин пуҫлӑхӗн приказӗпе Чӑваш Енри управленийӗн ертӳҫи пулма Марина Петровӑна ҫирӗплетнӗ. Вӑл Вӑрнар хӗрӗ, 1970-мӗш ҫулта ҫуралнӑскер, хальччен налук службин Ҫӗнӗ Шупашкарти уйрӑмне ертсе пынӑ.